rumah itu sangat mudah sekali. Temukan sebuah titik antara jari tengah dan jari kelingking. Di sini ini bisa ditekan seperti ini atau ditarik ke atas seperti ini. Ini lakukan penekanan ini selama 1 menit. Anda bisa langsung merasakan khasiatnya. Setelah titik ini, lalu lakukan penekanan pada titik ini di siku bagian dalam, ditarik keluar seperti ini. Ini bisa untuk sakit batuk berdahak, batuk kering, dan batuk lainnya. Semoga bermanfaat. Terima kasih banyak. Di sini kita akan membahas mengenai pijatan untuk sakit gigi, baik itu sakit gigi geraham bagian atas, bagian bawah, yang kanan atau yang kiri. Titik pemijatan untuk sakit gigi itu cukup dilakukan pada tangan saja ya, dimana kalau sakit giginya bagian kanan atas atau kanan bawah bisa dilakukan pada tangan bagian kanan. Sedangkan untuk sakit gigi bagian kiri, baik itu gigi geraham atas, gigi geraham bawah, bisa dilakukan pemijatan pada tangan yang kiri. Jadi kalau yang kanan sakit giginya pijat yang kanan, kalau yang kiri maka pijat juga yang kiri. Titik untuk pemijatan sakit gigi itu di sebelah sini ya. Di sebelah sini ditekan. Lakukan ini 5 menit, 3-5 menit ya. Tekan. Ini akan sakit kalau seorang yang mengalami sakit gigi. Lalu didiamkan dulu, dirasakan. Lalu tekan kembali. Kali ini kita akan mempraktekkan cara mengatasi sakit lutut menahun. Bapak ini mengalami sakit lutut yang cukup lama, sekitar 2 bulanan. Dia mengalami keluhan sakit lutut. Kita coba praktekkan saja. Yang pertama, titiknya itu ada di titik adrenal yang ada di tengah-tengah. Ini ada pada kaki kanan dan kaki kiri. Kita pijat-pijat seperti ini atau kita tekan. Kita tekan, angkat, kita tekan, angkat selama 1 menit. Lalu kita tekan di ruas antara jempol dan telunjuk di kaki ini. Cekungan ini kita tarik ke atas sambil ditekan. Nah, ini di kelingking, di samping kelingking kita pijat ke bawah seperti ini. Lakukan penekanan sekiranya 1 menit. Selanjutnya kita pijat di area sini, kita temukan cekungan. Ada 2 cekungan di lutut bagian atas ini, samping kanan dan kiri. Nah, ini dipijatnya menjauh dari sendi. Biasanya seorang yang mengalami sakit pada di sini tekan 15 atau 20 tekanan. Maksud 15-20 tekanan itu setiap tekanannya itu berdurasi ya. Jadi bukan menekan seperti ini, tapi ditekan, didiamkan beberapa detik, lalu diangkat, ditekan, lalu diangkat. Seperti itu penekanannya. Jadi setara antara 3-5 menit. Kemudian kita pijat kelenjar tiroid yang ada di samping di sini. Ditekan 15-20 tekanan seperti ini. Jadi asam urat ini dimaksudkan dengan tekanan-tekanan ini untuk mengeluarkan zat urin yang berlebih sehingga tidak menjadi penumpukan di sendi ya.
Lalu kita pijat dari titik ini melingkar sampai ke area sini ya. Jadi ini pemijatan tidak di area yang peradangan kalau sedang peradangan. Jadi ini dimaksudkan untuk membantu mengeluarkan zat purin yang berlebih melalui air kencing. Titik untuk masalah lambung, usus 12 jari, dan titik pankreas. Sebelah sini pijat bagian kaki kanan dan kaki kiri. Lakukan penekanan seperti ini. Atau bisa ditekan seperti ini selama 3 menit. Apabila terasa lebih sakit, penekanannya lebih konstan. Terima kasih banyak, semoga bermanfaat, dan ini merupakan pertolongan pertama bagi Anda yang merasakan penyakit lambung, usus 12 jari, dan sakit pankreas atau diabetes. Itu ada di dekat jempol, yaitu di syaraf otak besar ya, itu saraf kepala. Tepatnya ada di area sini. Lakukan saja penekanan 1 menit minimal dan maksimal 5 menit dalam 1 kali terapi. Setelah titik ini selesai dipijat dengan durasi dan penekanan yang pas, maka kita akan berangkat ke syaraf leher. Syaraf leher itu ada di cekungan ibu jari kaki di sini. Ini bisa dilakukan pemijatan seperti ini, menjauh dari sendi ya. Lakukan penekanan atau pemijatan minimal 1 menit dan maksimal 5 menit dalam 1 kali terapi. Setelah titik ini, maka kita akan berangkat pada titik tiroid kita. Tiroid kita itu ada di sini, di sela-sela ibu jari dan di sampingnya di sini. Di area sini ditekan saja. Seperti banyak yang bertanya bagaimana cara mengatasi ejakulasi dini dan masalah-masalah lain tentang keperkasaan pria. Yang pertama, kita tekan di jempol kaki sebanyak 10 tekanan. Lalu Anda tekan atau pijat melingkar seperti ini ke arah bawah, masih di cekungan jempol kaki selama 10 tekanan. Lalu Anda tekan titik adrenal kita sampai ke pinggir, melingkar seperti ini, setengah lingkaran. Dan titik pusatnya di sini kita tekan ke bawah seperti ini sampai ke saluran kemih, dan ditekan di ujung ini lebih keras ya. Lakukan pemijatan seperti ini sampai 10 tekanan, dipusatkan di bawah tadi. Lalu kita ke bagian kaki bagian atas, di cekungan antara jempol kaki di sini ditekan secara konstan tentunya. Titik selanjutnya, titik pemijatan untuk mata ini ada di area kaki, yaitu tepatnya di area sini ya. Ini adalah titik untuk ke mata. Jadi ketika Anda mengalami masalah di mata, misalnya mata lelah, rabun, silinder, dan lain sebagainya, Anda cukup melakukan pemijatan di area sini. Seperti biasa, saran dari Karuhun TV itu memberikan pemijatan 3 menit sampai 5 menit dengan tekanan yang stabil di area sini. Ini adalah area saraf untuk ke mata.
dilakukan pemijatan seperti ini saja. Jadi kalau Anda yang mengalami masalah di mata ini akan merasa sakit seperti tertusuk jarum, dan panas, mungkin juga muncul rasa gatal ya. Yang kedua ada di area tangan, tepatnya di area sini ya, area sini, di jempol, di area sininya. Jadi pemijatan ini baik di kaki atau di tangan itu dilakukan untuk keduanya, yaitu di area kanan dan kiri. Jadi kaki kanan